Surprise! Sancha sam taksi dre na gas. Rois kanis pis ve salam ya. Selamet. Surprise ana kif devete. Tis sale men drink sigi dena ma. Right, so for the gear, yeah? Pop and happy birthday to you, yeah? Right, Sunny Barrow? Right, Chimungale? Happy birthday! Stevie Wonder version, I know. Come on! Thank you very much. Good night. God bless. Right. I think.
gobeithio ni di'n joio dy ben blwydd a gobeithio bod chdi'n joio'r party hyn yma. Ben blwydd hapus a llawer mwy ohonyn nhw. Mae'n dod i mi yma? Edy, gobeithio bod chdi di mwynhau. Pen blwydd hapus iawn i chdi di sadwn. Sori am dy dwyllo di. Pen blwydd hapus di. Gobeithio bod chi'n cael noson rili, rili da. Pen blwydd hapus di. Gobeithio chi di noson golau heno dde. Pebryd a bys yn edrych, gyda'r heddi noson, noson, fedi gyda'i bob dim yn dda, mae da iawn di. Hai Fenon, pebryd a bys yn ti. Ti di bod yn wyrdd o Fenon. Sorry, dwi'n cael ei gwerthyn. O gobeithio gyda'i noson hwyr iawn. A pebryd a bys yn ti ar y New Year's Eve. O, dwi'n sleid. Hai Fenon, pebryd a bys yn ti. A pebl hapus i ti yn cyfyn sgein Awen, Caren a Ceri. Iawn Dic, o'n i jyst eisiau dweud faint mor braf di bod yma heno ac oedd o'n neis iawn gweld y wynab di'n surprise i gyd pan oedd o'n ei ddod mewn. A ryw chydig bach o ddeigryn a ryw... Ond, reit, dwi'n cael negas gen hei nhw'n i ddeud. So, na fo, Dic, gobeithio bod chdi ddim mwynhau yng ngweld i ar y sgrin. Ok, Dic, dwi'n pyn bach dda chdi y tyntau, de. Ond, bob lwc i chdi, de, a gobeithio gyda 60 arall gyda ni, Dylan a Elan, a sos lwr i chdi. Ta-ta, Dic. Pe'n blwydd hapus i chi? Diolch yn fawr am heno, gobeithio ni di'n joio fo a pe'n blwydd hapus i chi di sadwn pe'n awo. Diolch i da! Dolig Cawen! Dolig Cawen, dyna! A pe'n blwydd hapus? A pe'n blwydd hapus? I chi yn 60. Happy birthday! Fionyn! OK? Job done! Pebl hapus, Dic, all the best to Sil, mate. All the best. Pebl hapus. John a Medwen. Trawan. Pebl hapus, Dic, gan neinio'r all un os a plant. So diolch yn bob dim, diolch chi'n neud i ni. Diolch. Diolch, Dic. Dad o'n i'n llawn i chi gynta. Blwyddyn yma dda, ond, de, happy birthday hefyd efo si. Ia, a meni oedd yn faint wyt ti ond, 75... 80. O'n i lawr i mi mag, 60, o'n ge, dwi 10 mlynedd ar ôl chdi. See you, matey. Pebl hapus, Dic, o'n i'n mynd i brynu, dwi, bydd gael fa, screw driver set fel, do'n i'n gwybod sydd o dau byd i fi wisio. Pebl hapus, Dic, a llawer ohonyn nhw, met. O bwyl ti. Hei, Dic, pebl hapus, enjoy byn hyn o, met. Bledi. Dic, sori, do'n i'n gwybod eisoes dosan hyn, digis di goplen o sioc o pen blwydd hapus, boi. O, pen blwydd hapus, Dic. Mae'n lai di ytog di tadwm. Hi, Mas! Pen blwydd hapus! Pen blwydd hapus! Cut! Pen blwydd. Team of all the gunning. Oh, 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 oh
I'm not afraid.